Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya nak ajar untuk tajuk acids and base. So basically the most common acid that you have known is hydrochloric acid, sulfuric acid, nitric acid and phosphoric acid. Jadi most of acid will have ik sound ya. For example, hydrochloric acid. So you will have ik at the back lah. Okay, so some of common acid yang kita tahu dalam daily life kita adalah vinegar, lemons, lime, orange juice, and most of them akan ada sour taste, rasa yang masam. Okay, so bases, for example, yang biasa kita jumpa adalah sodium hydroxide, potassium hydroxide, ammonia, magnesium oxide, copper oxide. Jadi ada dua perbezaan yang dekat sini. If you could analyse, and you have hydroxide dan awak ada oxide. So yang ni fall di bawah kategori base lah. Nanti kita akan bincangkan apa beza dia. Okay. And one thing you must remember adalah all acids and base needs water untuk dia menunjukkan acidity dia dan alkalinity dia. Nanti kita akan bincangkan lebih lanjut. Okay. And then the next one, kita akan bincangkan tentang pH indicator. Okay, pH indicator apa? Jadi biasanya kita akan cerita tentang pH, kita akan cerita tentang scale. Okay, jadi pH indicator ni digunakan untuk menunjukkan the strength ataupun the weak untuk acid ataupun base tersebut lah. Okay, jadi kita ada scale from 0 to 14. 0 adalah the most strong one. Okay, 0 adalah most strongest one. Okay, 7 adalah neutral dan 14 adalah yang paling kuat. Okay, yang ni adalah yang kita gunakan, yang kita panggil dia sebagai universal indicator. Okay, so if it's mentioned here, okay, universal indicator exist dalam bentuk solution dan paper, dalam bentuk liquid dan paper form lah. Okay, in a solution form, kita letakkan drops of indicator into the solution. Okay, and then the color changes is observed. So let's say we have a solution here, and then kita dropkan universal indicator, and then kita akan observe what color changes here. Kita akan tengok apa perubahan color dia. So suddenly if the solution turns green, for example, so we know that the pH is 7 by kita refer kepada dia punya table. Jadi color ni kena ingat lah. Jadi if it is in a paper form, jadi kertas tu akan direndamkan. Kita akan, bukanlah rendam, kita akan dipkan, celupkan. Jadi kita celupkan, and then kita tengok color changes kat sini. So kalau kertas tu tukar warna hijau, means it is neutral lah. Okay, so universal indicator adalah salah satu contoh indikator yang kita gunakan untuk menunjukkan the acidity ataupun alkalinity ataupun pH. Jadi contoh-contoh indikator yang lain yang biasa kita gunakan adalah blue litmus ataupun kertas litmus warna biru. Okay, methyl orange, methyl red, phenolphthalein and red litmus. Ni yang biasa yang kita gunakan lah. Okay, jadi the color changes awak boleh refer dekat sini. Okay, so kalau dalam acid dia warna apa, dalam alkaline warna apa, jadi kita boleh tengok satu-satu. Okay, yang ni tak ada lain cara dia, kena hafal. Okay, next we will talk about the reaction of acid and bases. Okay, apa reaction yang acid dan base ni akan undergoes? Okay, so basically acid will react with 3 benda. Dia akan react dengan metal, dia akan react dengan base, dan dia akan react dengan carbonate. Okay, base termasuklah metal oxide, hydroxide, ammonia. Jadi 3 ni jatuh dalam kategori bases lah. Okay, dan dia akan menghasilkan garam ataupun salt. Jadi nama-nama garam kita boleh lihat dekat sini lah.
Okay, nama asid, apa nama garam dia. Okay, for example, kalau saya ada contoh, kalau dekat sini, magnesium oxide campur dengan HCl. So, nama dia akan jadi magnesium chloride. Jadi, kalau saya contoh lain, saya tukarkan, saya gunakan magnesium oxide, saya tambahkan dengan sulfuric acid. So, dia akan menghasilkan magnesium sulfate. Okay. Kalau saya gunakan nitric acid, dia akan menjadi magnesium nitrate. Jadi belakang dia ada ATE untuk sulfuric dengan nitrate. Tapi untuk chloride kita gunakan magnesium chloride. Dia gunakan IDE. Okey. Jadi itu perbezaan nama-nama garam. Okey. Jadi untuk bila asid react dengan metal, dia akan menghasilkan, bila dia react dengan metal, dia akan menghasilkan water sebagai byproduct dia. Okey, kita panggil sebagai byproduct. Okey. Bila dia acid react dengan bases, dia akan menghasilkan water juga sebagai byproduct. Tetapi when it reacts with carbonate, it will produce CO2 and H2O sebagai byproduct dia. Okay, simple as that. Okay, so you can do these exercises. Okay, boleh buat exercises yang saya kosongkan ni. If you have any problem, nanti awak boleh PM saya. Okay, and then kita tengok reaction of bases. Okay, bases, contoh bases adalah metal oxide, metal hydroxides and ammonia. Okay. Okay, so dekat sini we will talk about the difference. What is bases? What is alkali? So basically alkali adalah soluble base. Okay, listen carefully. All alkali is base. Not all bases are alkali. Okay, semua base adalah alkali. Semua alkali adalah base, but not semua base adalah alkali. Bermaksud, okay, kalau kita nampak tadi perbezaan, kita ada dua jenis. Kita ada oxide, kita ada hydroxide. Okay, oxide adalah base, hydroxide adalah base, dan juga dia adalah alkali. Kenapa kita panggil dia sebagai alkali? Sebab dia dah dissolve in water. Okay, bila dia dah dissolve in water, bermaksud dia akan menjadi alkali. Contohnya, saya ada magnesium oxide, saya dissolvekan dalam air, dia akan menjadi magnesium hydroxide. Okay, so yang ni adalah alkali, so this one adalah base. Okay, boleh nampak ya? Sebab you need to know that tak semua base akan soluble. Contohnya kalau kita ada copper oxide, kita campur dengan air, dia tak akan ada reaction, dia tak akan dissolve. Okay, it will not dissolve. Jadi dia tak boleh menjadi alkali, dia cuma akan menjadi sebagai base sahaja, sebab dia tak boleh dissolve in water. Okay. Okay, so base akan neutralize acid dan menghasilkan salt and water. Okay, kalau kita tengok reaction dekat sini, reaction of the bases. Okay, first of all akan ada neutralization punya reaction. Okay, neutralization, dia akan react dengan acid. Okay, so basically dia akan ambil macam ni
Okay, for example, kalau untuk neutralization, kalau kita ada KOH, kita reaktkan dengan asid HNO3. Okay, yang K ni dia akan ambil bahagian anion untuk asid. Okay, yang H ni akan react dengan OH. So, dia akan jadi H2O. So, kita akan jadi KNO3 plus H2O. Okay, simple as that. Okay, sama konsep dia untuk yang kedua, untuk base. Okay, calcium oxide. Okay, calcium oxide plus HNO3 akan menghasilkan Ca, dia akan ambilkan anion di asid, dan H ni akan react dengan O menjadi H2O. Okay, so you will have calcium NO3 2 plus H2O. Okay, mesti ada yang akan wonder kenapa dekat sini ada NO3 ada 2, dekat sini NO3 ada 1 je. What is the difference? Okay, kalau kita ingat balik untuk tajuk chemical bond, potassium akan menghasilkan potassium ion K+, Ca akan menjadi Ca2+. Okay, tetapi NO3 adalah minus. Sebab tu kalau yang K react dengan NO3, dia akan jadi KNO3 biasa, tak ada 2 or 3. Tetapi kalau Ca, dia akan menghasilkan CaNO3 2. Okay, untuk membalancekan dia punya charge. Charge yang ni 2 plus dengan minus. Jadi sebab tu dia kena ada 2 dekat sini. Okay, awak boleh cuba buat yang soalan yang seterusnya. Yang ni, yang bawah ni. Okay, awak boleh cuba buat nama dan dia punya formula. Okay, if you have anything to ask, PM me directly. Ask me directly. Okay, so kita dah cover untuk reaction acid dan base. Okay, sekarang kita nak analyze bases yang digunakan sebagai untuk control acidity dalam tanah. Okay, so mostly most farmers ataupun planters menghadapi problem di mana tanah their soil has become acidic. Okay, ada beberapa faktor yang menyebabkan tanah tu sama ada terlalu asid ataupun terlalu alkali. Okay, dan selalunya adalah masalah tanah terlalu acidic. Jadi daripada mana, apa faktor yang menyebabkan tanah tu berubah-ubah pH dia? Okay, so basically adalah faktor dia adalah jenis batu yang mana tanah tu datang. Okay, kalau kita tahu soil is coming from rock yang dah hancur. Jadi batu yang dah hancur akan menjadi tanah asalnya tanah tersebut. Jadi batu jenis apa yang pecah menjadi tanah, itulah yang menyumbang kepada pH of the soil. Okay, and then ada decayed vegetation there, ada tak tumbuhan, ada tak sayur ke plants, any plants yang mereput dekat situ. Okay, apa jenis baja yang digunakan, ada tak acid rain dekat kawasan tersebut. Jadi semua ni akan menyumbang kepada acidity of the soil. Okay, dalam masa yang sama, crops and other plants akan mengambil nutrien daripada soil. Nutrien yang paling penting untuk tumbuhan adalah nitrogen, phosphorus dan potassium, ataupun kita simplifykan sebagai NPK, nitrogen, potassium and phosphorus. Okay, melalui their roots. Tetapi if the soil is too acidic, okay, the nutrients cannot be absorbed ataupun channel through the roots. Jadi dia tak boleh available in form of the plant can use. Maksudnya plants tadi dia tak boleh nak absorb the nutrient daripada soil dalam bentuk dalam potassium yang berbentuk kompleks. Jadi dia tak boleh nak
pass through the membrane of the root. Jadi kalau kita tengok root dekat sini, kalau kita ada potassium yang besar macam ni, dia dah bentuk kompleks dengan compound yang lain. Jadi untuk dia melepasi membrane of the root ni tak lepas. Jadi dia tak boleh nak absorb. Okay, since the potassium dah buat kompleks dengan ions yang lain di dalam tanah. Okay, so the best pH untuk most crops adalah slightly acidic. Jadi perlukan sedikit acidic untuk the best pH, untuk crops to absorb the nutrients. Jadi macam mana kita nak treat? Jadi kalau kita tengok kepada pH scale, kalau 7 sini 0, sini 14. Kalau dia nak slightly acidic, mungkin sekitar 5 ke 7 lebih kurang. Okay, tetapi kalau pH tu lebih kurang 3, pH range dekat sini, macam mana dia nak naikkan pH sedikit acidic ataupun lebih kurang acidic dia? Dia nak mengurangkan pH dia. Jadi apa yang dia buat? Dia akan letakkan calcium oxide ataupun calcium hydroxide or calcium carbonate. Dia akan taburkan di atas tanah untuk merawat acidity of the soil. Jadi kalau kita ada satu layer tanah dekat sini, so kita akan crush the calcium carbonate, okay, ataupun calcium oxide or calcium hydroxide ke, kita akan tabur je atas tanah tu. So when it comes to rain, bila ada hujan, hujan ni akan dissolvekan sedikit, dissolvekan sedikit base ni akan masukkan dalam tanah dan merawat acidity of the soil. Okay, so kenapa kita gunakan calcium oxide? Kenapa kita tak gunakan zinc oxide ataupun kenapa tak gunakan magnesium oxide? It is because it is cheap in price dan dia only slightly soluble in water. Jadi dia tak soluble terus. Mungkin kalau kita gunakan metal oxide yang lain, dia akan dissolve terus. Bila dia dissolve terus, bila hujan yang terlalu lebat, dia akan mengalir terus masuk ke longkang ataupun masuk ke sungai. Jadi dah tak guna dah kita taburkan all those bases dekat atas tanah tadi. Dia akan dissolve terus. Jadi kita gunakan yang slightly soluble. Okay. Okay. Next, kita akan ceritakan tentang strength of acids and base. Okay. Jadi kita pernah dengar ada asid kuat, ada asid lemah. There is strong acid and weak acid. Okay. So basically sebelum kita nak tahu strength of the acid, kita kena tahu what makes an acid or bases. Jadi all acid mestilah contain hydrogen ion, while all bases contains hydroxide. Jadi senang, simple je. Jadi kalau kita ada acid HCl, dia akan ionize in water, dia akan jadi H+ dan Cl-. Jadi this H+ yang akan menunjukkan sifat acid. Kalau kita ada sodium hydroxide, bila dia ionize in water, dia akan jadi Na+ dan hydroxide ion. Jadi hydroxide ion ni yang menunjukkan sifat base dia. Sebab tu the water is important untuk sesuatu substance menunjukkan its acidity ataupun alkalinity. Because acid ataupun base will ionize in water to produce hydrogen ion ataupun hydroxide ion. Okay, jadi yang ni akan menunjukkan sifat acid ataupun alkali. Okay, jadi apa beza strong dengan weak? Okay, so strong acid adalah acid yang ionize in water 100%. Bermaksud bila dia ionize, dia akan completely bertukar menjadi hydrogen dan Cl-. Okay, tetapi untuk weak acid, kalau awak perasan dekat sini ada simbol single arrow dan dekat sini adalah double arrow.
So kita tahu yang double arrow adalah bila dia dah jadi produk, dia boleh patah balik menjadi reactant kan. So not 100% akan menjadi hydrogen ion dekat sini. So it will ionize less. So we can say that the concentration of hydrogen ion is less. Okay, jadi untuk weak acid, dia punya concentration of hydrogen ion dia kurang daripada HCl. Okay, contohnya kalau dekat sini dia kata walaupun 0.1 mol of HCl dan 0.1 mol of ethanoic acid, walaupun kedua-duanya mempunyai kepekatan yang sama 0.1 mol, okay, concentration of 0.1 mol, concentration dia sama, kepekatan dia sama, tetapi bilangan hidrogen dia adalah berbeza. Hydrogen ion of HCl is more than hydrogen ion in ethanoic acid. Walaupun kepekatan dia sama, tetapi bilangan dia masih lebih, disebabkan oleh satu ionize 100%, dia dah jadi hydrogen ion, dia tak akan patah balik. Another one adalah dia akan, for let's say kita katakan 70% yang akan menjadi hydrogen ion. Sebab tu dia akan menunjukkan sifat strong acid, dan dekat sini dia akan menunjukkan sifat weak acid. Okay, konsep yang sama dalam alkali. Okay, untuk alkali, strong alkali dia akan ionize 100% untuk menjadi hydroxide ion, tetapi untuk weak alkali dia akan ionize less than 100% untuk menjadi hydroxide ion. Okay, walaupun dia berkepekatan 0.1, tetapi it has many more hydroxide ion compared kepada 0.1 ammonia. Okay, so we can say that hydroxide ion in sodium hydroxide is more than kepekatan of hydroxide in ammonia. Okay, okay. So I have one question here. Okay, agak-agak macam mana nak jawab? Okay, try to answer it. Okay. Okay, cuba pausekan video dan cuba jawab, dan saya akan bagi jawapan. Okay, arrange the acid according to increasing order of acidity. Jadi kalau kita tengok dekat sini, macam mana kita nak tahu strength of the acidity? Kita tengok concentration ke kita tengok pH? Okay, kita akan tengok pada pH. Okay, so jangan kita pandang pada concentration walaupun kepekatan dia satu, tetapi pH value kat sini paling tinggi. Okay, so increasing order of acidity, yang acidity yang paling kurang acidity dia adalah yang 3 lah. So it is A, B, C dan D. Okay, kenapa A, B, C, D? Sebab kita tengok pada pH. pH kosong adalah pH yang paling tinggi pH, the most highest, and the most lowest adalah yang ni. Not most lowest, tak sesuai. It the most weakest. It is the weakest acid. Okay, okay. Okay, kita settle untuk strength of acid and base. Okay, and then kita nak tengok pada, okay, this one adalah yang penting sikit. This is the most important dalam tajuk acid and base. Okay, kita nak cerita tentang neutralization.
Okey, neutralization adalah tindak balas antara asid dan alkali. Okey, so saya ada contoh dekat sini, kita ada HCl. Okey, we have HCl. Kita akan reaktkan dengan sodium hydroxide untuk menjadi sodium chloride and water. Okey, so kita dah belajar tentang ionic equation. Jadi kita pecahkan. Kita pecahkan H+, Cl-, Na. Oh, sorry, dekat sini adalah OH sebenarnya. Okey, hold on. Saya padam. Okey, OH-. Okey, akan menjadi Na+, Cl- dan H2O. Okey. So, yang kita nak bincangkan kat sini adalah kalau awak tengok dekat beaker yang berisi asid ni, hydrochloric acid, yang ada 3 water molecule. Sorry, ada 3 hydrogen ion. Dekat sini ada 3 OH ion. Okey. So, setiap satu hidrogen dan setiap satu hydroxide akan bergabung membentuk satu molekul water. Okey. Tetapi kalau kita tengok dekat sini, Na dan Cl tidak bergabung lagi. Sebab dia dalam bentuk aqueous. Jadi kita boleh conclude yang mana dalam tindak balas neutralization, in neutralization reaction, hydrogen ion will react with hydroxide ion to produce water. Okey, jadi yang bertindak balas dalam reaction ni adalah kalau kita potong dekat sini, yang bertindak balas sebenarnya yang tinggal adalah H+ plus OH- akan menjadi H2O. Jadi inilah tindak balas neutralization yang sebenarnya. Okey, yang mana yang tak terlibat dalam reaction ni, yang tak terlibat adalah Na+, Cl-. Okey, dua ni je. Okey, yang tak terlibat dalam reaction ni yang kita panggil sebagai spectator ion. Okey, dia tak terlibat dalam reaction. Okey, dia cuma duduk tengok je. The ions that involved in this reaction adalah hydrogen and hydroxide ion. Okey, contoh lain, kalau kita test dengan asid yang lain, for example, we have sulfuric acid. Kita campurkan dengan kita campurkan dengan for example potassium hydroxide. Okay, it will produce K2SO4 plus water. Jadi kalau kita pecahkan okay, kita akan dapat H+, okay, 2H+ plus SO4 2- plus K+ plus hydroxide akan menghasilkan, okey, sorry, tak balance lagi. Okey, so 2, okey, kita letak 2 dekat sini. So akan ada 2. So akan jadi 2K plus 2K plus SO4 2- plus H2O. Okey, H2O kita tak pecahkan sebab dia bukan aqueous, dia adalah liquid. Jadi kita cut. So yang tinggal adalah 2H plus 2OH minus akan menghasilkan, okey, tak balance, 2. Okey, so dekat sini 2. So it will produce 2H2O. Okey. So ini adalah yang kita panggil sebagai, kalau awak ingat, kita panggil sebagai ionic equation untuk neutralization.
Okey Okey, so boleh tengok balik. Okey, pause the video, tengok balik. Okey, and then neutralization done. Okey, kita nak cerita tentang last sekali, subtopik yang terakhir untuk topik ni adalah types of oxide. Jadi untuk base ini dia ada beberapa jenis. Ya, oxide ni ada beberapa jenis. Dia ada basic, dia ada acidic, dia ada amphoteric macam amphibia. Maksudnya dia boleh menunjukkan sifat acidic ataupun base, dan dia adalah neutral. Okey, contoh base. Okey, contoh base adalah yang kalau paling simple adalah macam mana kita nak katakan oxide tu adalah base. For example, kita ada magnesium oxide. Kita first of all, kalau nak menunjukkan sifat base mestilah ada air kan. So kita dissolve in water. Okay, and then bila dia dissolve in water, kita letakkan litmus paper. Okay, kita testkan litmus paper. So kita akan dapat dia punya observation that it will turn the red litmus into blue. Jadi kita tahu yang magnesium oxide ni adalah base yang bersifat alkali ataupun bersifat base. Okey. Contoh lain adalah kalau kita ada copper oxide. Okey. Jadi kalau kita ada copper oxide, tapi saya kata tadi copper oxide does not dissolve in water. Jadi macam mana kita nak tahu dia punya pH? Jadi base ni ada dua. Okey, ada dua cara kita nak tahu dia, sama ada dia dissolve dan dia menukar litmus, ataupun dia akan react dengan HCl, dia akan react dengan asid, apa-apa jenis asid akan menjadi garam dan air. Okey. Jadi itu pun boleh menunjukkan, maksudnya dia neutralize acid. Jadi bila dia neutralize acid bermakna dia bersifat base. Okey, jadi kita boleh conclude bahawa CuO ini adalah bersifat base. Okey, boleh contoh acidic base. Okey, for example adalah sulfur dioxide. Kalau kita biasa dengar acid rain, okey, kalau kita tahu yang sulfur akan combust with oxygen akan menghasilkan sulfur dioxide. Okay, so this sulfur dioxide adalah gas yang soluble in water. Okay, jadi bila disoluble in water macam biasa, kita letakkan litmus paper, kita test dengan litmus paper dan dia akan bertukar daripada blue kepada red. Jadi kita tahu dia adalah bersifat acid lah. Okey. Contoh amphoteric pula. Okey, bila amphoteric bermaksud it can reacts with both acid dan alkali. Okey. For example adalah aluminium lah. So aluminium akan react dengan oksigen, akan menjadi aluminium oxide. Okey. Macam mana dia menunjukkan sifat asid? Adalah dengan dia react dengan asid lah. Okey. Allahu Akbar. Okey, aluminium oxide akan react dengan HCl, will produce aluminium chloride and water. Okay, so kita balancekan, kat sini 3, kat sini 6, sini 2. Okay. So dia akan react dengan acid dan menghasilkan water. Jadi itu menunjukkan dia bersifat base. Okay, dia akan neutralize acid.
Jadi bila dia react dengan asid, dia akan jadi apa pula? Okey, kita tengok. Aluminium oxide akan react dengan sodium hydroxide, akan menjadi sodium aluminium silicate. Nama dia. Dan campur dengan air. Okey, 2 6. Okey, yang ni namanya yang kita panggil sebagai sodium aluminium silicate. Tak ada silicate. Sodium aluminate. Okey, sodium aluminate. Jadi ini menunjukkan sifat base. Okey, yang atas ni menunjukkan sifat base. Yang bawah ni dia menunjukkan sifat acidity dia. Okey, dia akan react menghasilkan water. Okey. Untuk neutral, contoh yang neutral adalah, saya contoh dekat bawah ni lah. Okey, contoh neutral adalah, dia maksudnya dia tidak menunjukkan sifat base ataupun alkali dia. For example adalah carbon lah, carbon monoxide. So carbon akan react dengan oksigen menghasilkan carbon monoxide. Okey, incomplete combustion. Jadi carbon monoxide ni kalau kita letakkan dalam litmus, dia tak akan berubah apa-apa. Kalau kita letakkan dalam universal indicator, kalau kita bubblekan gas carbon monoxide pun, dia tak akan menunjukkan sifat asid ataupun alkali. Berbeza dengan carbon dioxide. Okay, you need to know carbon dioxide adalah bersifat acidic. Okay, bila dia dissolve in water, dia akan menghasilkan carbonic acid. Okay, dia akan bersifat asid lah. Okay, so we can conclude. Okay, dan satu lagi yang terakhir sebelum kita habis untuk tajuk ni. Okay, saya terlepas tadi satu benda. Is it here? Oh no, hold on. Okay, dekat sini, utilization. Okay, so sambungan sikit ya. Proton donor and proton acceptor. Okay, contohnya. Okay, first of all, awak kena tahu yang tadi kita katakan hidrogen adalah bersifat acidic, manakala OH- adalah bersifat alkali ataupun base. Okey, so bermaksud, okay, any substance that accept hydrogen will act as a base, akan menunjukkan sifat base. Dan any substance that donor hydrogen will act as an acid. Okay, macam mana ni? Apa maksud ayat ni? Okay, contoh, saya katakan ammonia adalah base. Kenapa ammonia adalah base? Bila kita campur dengan air, dia akan menghasilkan ammonium ion. Okay, ammonium ion dan OH-. Okay, so dekat sini kalau kita tengok NH ni ada 3. Okay, 3, tetapi dekat sini dia dah jadi 4. Jadi apa yang berlaku dekat sini? Ammonia accept proton ataupun accept hydrogen ion. Okay, hydrogen ion tu kita boleh panggil sebagai proton lah. Okay, tetapi in this case
H2O bertindak sebagai donor proton. H2O mendermakan proton. Jadi dalam kes ni, amonia akan menjadi base, manakala H2O akan menjadi asid. Walaupun kita tahu yang H2O tu macam seolah-olah tak ada pH, pH-nya adalah neutral, tapi in this case H2O adalah bersifat acidic. Kenapa? Sebab dia donor proton. Okey. Jadi kena ingat proton donor dan proton acceptor. Okey. Jadi siapa yang proton donor dan siapa proton acceptor akan menunjukkan sifat asid ataupun base. Okey. Okey. So saya rasa cukup untuk dekat situ apa yang saya ajar. Okey, if you have anything to ask, awak boleh tanya. Saya akan sertakan latihan supaya awak boleh test. If you have anything to ask, awak boleh PM saya untuk tanya soalan. Okey. Kita sudahkan dengan tasbih kafarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.